This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon.
At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinakaaking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Mata-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science
science in computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, elementary education, business administration, computer science, information technology, and associate in computer technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Cinco minutos makaliis ang alas 5 din pagkaaga digdi sa naiyan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet TV. Mga karandaran yun na naman kita sa programang Arandar Bicolandia sa Lindongkan, Arandar Net News and BicolNet TV. Live na live po kita sa duwang istasyon. Siyempre, good morning sa mga personalis kan BicolNet TV. Good morning kay SM Maestro Nela Tuon. And siyempre kay Kasurog Patrol Tony K. Good morning Tabi. And salamat sa technician kan BicolNet. Iwan may control kan sa tuyang broadcast na nagmataki ata, abo man masisante, abo man masuspinde. And siyempre sa personahes kan Arandar Net News. Yaon man dyan sa luwa si Arandar Fred Mendez. Pero bising maray sa tawo ano. Baysa na, pag may oras yan, pahit yan ha, Arandar Fred Mendez.
And yaon man dyan si Karan Darwad Buboy Yamera Marantal. Ang sa tuyang mga pag-iriba. Mga karandar, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit na tubig sana. Pwede na. Arog kayo niyo. Petsa 16 na kan bulan na Abril. Ay, good morning sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday sa mga ora o kaya sa petsang ini. Maski nga ni igwa kita ki pandemya, igwa kita ki mga restriction, happy birthday man giraray. Day paglingawan na ang pag-birthday. Iyan ang saro sa pinaka-importante sa buhay taan mag-birthday sa naperme. And syempre, sa mga nag-anniversary, happy anniversary. And syempre duman sa mga pamilya na may kamunduan, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Condolences po sa may mga gadang. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. And syempre, good morning sa mga nakaantabay na. Yaon dyan, si Wad Boboy Lamira Marantal, si Primo Robin Nacion, si Oy Jomel, good morning. Morning ay idol, sabi ni Jomel Palima. Sabi ni Primo, maray na aga tabi manoy ay maray na aga man sa mo, Primo Robin Nacion, na yaon dyan sa Laguna. And kay pamangkin, Babylin Andes Labonite, nakantabay man, thank you. And kay Bats, kay Nonoy Mandal, hello, musta ka na Bats 86 from Nonoy Mandal of Dubai. Oh, maringay, tanaw ng bitan ko sa Dubai. Ayaw ka pala niyan, mate. Sige sana. Oy, so, mate Nonoy, so, reunion ta, big postpone na may pandemya. Baka sa pagpinursutan na ini, makaratinder na kamo, yaraw na kamo digdi sa Pilipinas, ano? Pag kulpa kan pandemya tabi, yo. Sige. Thank you for monitoring, thank you for watching. Ingat sa napirmi, yan ang dapat ang gibuhon. And yaon na si Kaarandar Macfrain Mendez. Morning SM. Stand by all. Hehe. Garo, may papuputo kung ka naman na barita. Sige. Stand by. You can dial anytime tabi Kaarandar Prain. Ini si Kaarandar Prain. Ini na news correspondent tadyan sa probinsya kan Sorsogon. Si Kasurog Tony K. Sa tuyang correspondent dyan sa First District kan probinsya kan Albay. Live na live po kita digdi sa Barangay Kirapi Castilla, Sorsogon. Iyo mate, nadangog ko, regards ka Bats at mag-ingat din kayo mate. Thank you tabi mate Nonoy Mandal. And syempre, dakol kitang pag-urlay-ulayan na apira kan mga pigparabot sa tuya kan sa tuyang mga researcher and ining mga ipapaabot sa tuya kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Yan ang pag-urlay-ulayan ta sa lado international, lado nasyonal, and sa lado lokal. Okay, digdingon na kita sa pinaka-importanting pag-urlay-ulayan ngunyan na aldaw na ini. Sa aldaw na ini, may nag-message kaya. Nawara tulo sa momentum ko. Anyway, ditsa na. Kung may aram po kamo, manungod digdi sa naglalaog, nag-ansyas na bagyo
o kaya maraot ng panahon, ini o dai pa man sa mga oras na initabi mga kaarandar, mga kasurog, dai pa man po minalaog sa Philippine Area of Responsibility. Pero anytime of this day, pwedeng lumaog na. So ibig sabihin, igwa talaga. Pero segundo man sa pag-asa, madara na ini sa mga oras na ini ki mga nakanakang pag-uran asin madampog na kalangit nun. No? Sana ang day na ini magtumbok nin anuman na lugar digdi sa kadagaan. Ha? Pangadji sana ang kaipuhan takay ni. Magtubod sana kita sa mahal na Diyos ta kayang-kaya niya ining kontrolon. Ha? Yan na, tangayakan zaro. Sinurunod siya, mga makusugon. Iyan, pagparumdum sa tuyang, kan sa tuyang mga kasalan, magsulsul kita. Iyabaga? O, kaya, may nagataram kaya na naglaog na ngaya, dahi pa po. Malaog pa sana. Yan ang latest kan na pag-asa. Iyo, sisay man nga nakaulay mong pag-asa, subay pag-asa, duman sa national, sa central office kan pag-asa mismo. Kaya pirmi magpasiguro, ano? Pag maluwas, bagdaranin panangga sa uran. Ang panahon tangani day tanang magkasarabutan, no? Summer na summer, igwa ki arog kay ni. Kaya day nakita ki magiging mo because iyon na yan sa tuyang climate change day. Maski ba ko, gigibo na yan with climate change. Okay, so digdi kita sa ano ang pag-restoryanta sa lado international, the same. Yaon man giraray, nagdagdag pa nga ni gayon. Totoo, nagdagdag pa ba? So, mga barko kan China, dyan sa, baysa na, kunyan dayan, dayman magigira, dayman. Huwag kayong maniwadawa papadarahan kang US, kung ano-ano dyan, dayman magkakagira. Yeah. Ang gustong sabihin sa nakang US na dahil nindo pagbulihon ang Pilipinas. Tabata ang Pilipinas, dahil man ki itutumang tabi sa Indo ngaya. Dahil nindo pagbulihon, pero binuli na kitang binuli. Itong pigatararam na mga magiging yang probinsya kan China ang Pilipinas, dahil man po iyan mangyayari. Dahil man po mangyayari. Dahil man matugot ang Pilipino. Kung tugot ang satuyang ang satuyang protektor kan satuyang soberenya ang mga Pilipino itself subako mga ang Pilipino mismo dai matugot. Kung sa panahon ni tugot sinda, and you know what I mean kan mga tagapag kunyanta, mga taga protektar kan satuyang soberenya. So nagsurumpa, naga-surildo kan sa tuyang mga buwis, kung sinda tugot, tamala kung day tugot, masuhay na, ang mga Pilipino, day matugot. Okay? So hayaan na natin yan. Ayaw na talaga yan dyan. Wala na kita kaan kay magiginibo. Taday nga ni sinda, kita pa. Basta deep inside of every Filipino, day matugot na buli-buli yung kita kaan. China. Iyan na natin sila. Halata tama ba sa ako digita timan makalampas ini na kunyan negosyo baga ini ilinga sa imo ang lumber na magkano ang 2x2, 2x3 and 2x4. Diyan tabi simbagong kuy kata ang kunyan nasa programa ko bako ko po yan sa tugang ko po yan sa bayawon ko pero siyempre
Garo naman ang sana sako. Kaya magkunyang ka mo ha, mag-avail ka mo kan mga produkto kaan. Okay? Sige. Yugon mo an. Aha. Okay, sige. Bigbasa tatanganing at ibad makalagpas kaya. O, digdi kita sa sa lado nasyonal na apektado ang mga probinsya. Okay. So anhapot nagbiyahe na tabi kasuhapon sa mga bases so 195 ang pigtugutan na magbiyahe pasiring sa iba-ibang probinsya and vice versa. Aday kita nag-add dyan sa tinampo si say dyan sa mga paraan tabay ang medyo aware digdi sa mga nakahiling ki mga nagbibiyahe na. Pakipaabuti man daw tabi kami nin informasyon digdi. At tanganing maaraman kan ibata, ang ibang mga nakakadaaram ka ini na pagtugot, iba ang kaisipan mga karandar, mga kasurog. Tagaruman sa nangaiyan so nangyari kan inot na balik probinsya. Rumdum nindo ito. At nang date pa sa nasukaso, magtugot kan balik probinsya, biglang luminobo. Kaya, although, magayon man ang kaisipan. Magayon ang kaisipan kan sa tuyang mga lideres. Siyempre, makauli na lamang sa mga yaon dyan sa Metro Manila, tadi pisilon tabi ang pagbuhay-buhay, lalo na dyan sa Metro Manila. Na-lockdown bagasinda, nag-GCQ, nag-MGCQ. Indangon yan kung ano na ang status kan Metro Manila asin ang nakapalibot yan na probinsya. Kung kaya so iba gusto naman mag-uruli, makauruli na sa indang kanya-kanyang probinsya, maski ngaya puro papaano sa probinsya, pwede ngaya magutas, makipudo, kinatong, kigulayon, kung parang nga digdi sa Metro Manila, nadai lamang talagang maasa, sana sa kung ano ang iayuda kan gobyerno. Taday ka man makaluwas, day man makatrabaho, day man makapamili, day man makapamili, kikaununta, day man kipagpipili, day man kipangpili. Ibig sabihin, day man kitrabaho. Sararado ang trabaho. Kung kaya, ang nangyari, tios. At nga ni sabi ko, may nagpapabarakal na ki SP Kikay. Anyway, bago ta padaguson ang mga istorya, kwaon tango na ang report hali dyan sa luwas, nasa ibong na linya, si Karandar Pren Mendez kan probinsya kan Sorsogon. Karandar Pren, good morning tabi sa imo. Ano lamang ang yaon dyan? Please come in. Good morning SM and good morning sa mga viewers. Medyo niya sana kita nakalabtan medyo busy. Iyo nga ni una ko nga ni na quarantine ka kaya day ako nagkunyan, day ako nagturo chat sa imo baka niya ako nasa quarantine facilities. Na quarantine ni Mrs. Iyan sana. Matindihan ba ko yan for 14 days kung nauugudan ni Mrs. Anyway, SM, sa mga dugang na impormasyon, may kinaraman nini sa bagyong Bising. Yan, sige. Hindi sa tuyang kapalibutan. Temporary yung unang kansilado ang mga biyahe digdi sa Bicol Region. Sa susog sa ipiniluwas na memorandum, actually nakapini sa Matnog Port. So memorandum na ipiniluwas kan Land Transportation Office sa paagi ni Regional Director Francisco P. Ranches Jr. Pasiring duman kay Assistant Regional Director, Chief Operation Divisions, District Chief Law Enforcement Officer and Regional Office Number 5. Nakapalamandig din na may kinaraman sa request kan Office of the Civil Defense, Regional Office 5, and as precautionary measure kana banta kana tropical storm Bising na ang biyaheng may mga biyahe
na provincial buses, private cars, and trucks na nagabiyahe nga ni digdi sa Bicol Region, Visayas, and Mindanao, temporary mo ng kansilado puon kasubanging maaga alas 12 Abril 16, 2021 para mas na maiwasan ang pagkaigwanin ng mga congestion ng mga behikulo digdi sa Matnog Port. So siguro SM, yung ginibo ng medyos kan Office of the Civil Defense matapos na kan mga nakaging aldaw, sobra-sobra ang behikulong nagkakatarambak digdi sa Matnog Port basta igwanin araw kay ni mga kalamidad, araw kay ning bagyong Bising. So ngunyan uninaan na aksyon kana mga ahensya kang gobyerno may kinaraman sa ininganing nag-aadang-adang na bagyong Bising. So siguro SM pinadara naman ini duman sa mga bus company duman sa Metro Manila na kung ingkas may bagyo dahil na sinda magday pasiring digdi sa probinsya kana Sorsogon pasiring digdi sa riyong kang Kabikulan ngani na maiwasan ana congestion digdi sa Matnog Port SM. Ayo tabi karandar friend arog yang kaini ang dapat tama yan na pigatara mo dapat pag may arog kaining mga gurugel warning o pigbabawalan ang mga buses or mga trucks na makabiyahe pabalyo diyan sa Matnog Port. Pasiring yan sa Mindanao, Bisaya, dapat ka duman pa sana sa Metro Manila, ipaabot na nindata. Iya tama ka, iya na narumduman mo kay itong panahon. Abot digdi sa banwa ang kandaraga, an parada kan mga trucks. Ibagay, kapag napapalo na digdi, sabi nga ni Governor Chis Escudero, pag uminabot na sa 400 na behikulo na kay si standby digdi sa Matnog Port, so maluwas naman siya digdi na papundohon kan mga otoridad ang mga behikulo sa may partikan na Putyaw, digdi sa may Danlog. Then pag napano naman diyan naman sa may Alobo International Airport, tatambakon sa mga behikulo na mapasiring digdi sa probinsya kan Sorsogon, mabalyo pasiring sa Bisaya as in Mindanao SM. Roger Tudata, Buda, unina, Karandar Brain, grabe na pati ang nakakaisip nin mga kabuahan, nagpigdidirilinsiyan bagan mga ini, narumduman mo kay to, so nagkadarakop duman sa Matnog Port, tapos kwartanan mga siring ka ini, kung kaya tama yan na hirokan Land Transportation Office. Duman pa sana sa main, kung saan na ang point of origin kaining mga trucks and buses, i-hold na, dahil na pagpaabuton digdi. Roger, so ngunyan, siguro naulit na kan mga hensya kan sa tuyang gobyerno ang medios nga na makortar ang pag-congestion kan mga behikulo digdi sa Matnog Port. Sabi ta nga ni igwa ng another option na mga behikulo nga ni na makabiyay pasiring duman sa Bisaya nga ni Mindanao ni sa Matnog Port. Alagad mo niya naman yan, no? May kalamidad, may nagadang-adang na bagyo. So dayon na sinda makaagri sa partika na Castilla Port. So ini magayon ning medios na ginibukan sa tuyang gobyerno ning Office of the Civil Defense nag-request duman sa LTO ani na maabisuan ng mga behikulo na day na magbiyahe digdi sa riyong kang Kabikulan SM. Okay. So kunyan ay mahapot ako tabi Karandar Prin. May Coast Guard kita diyan sa Castilla Port. Igwa kitang Coast Guard tabi diyan. Yes, SM, may nakaroon na baga si sa Kapitan Alex Suputig din Coast Guard na kung mag-apo ng operation kan Castilla Port. Nag-request siya na magkaigo naman din opisina na Coast Guard. Actually, nagbisita nga diyan kana mga nakaging panahon ang Coast Guard diyan sa parte na seafood kana poblasyon sa Castilla. Kay bangani si nalingwan ko surango ni hermano ni Prime Minister baga so kay ba mo sa Coast Guard? Commander yata yan si hermano mo. Oo. Alang kawan kay ba siya? Sa ay Karandar Brain, ang gustong sabihin mo, saan mo yan, dahil pa man dyan kay station and Coast Guard. Ayan kaya, pag may mga arog kayo niyong medyo na putol, kipudo, kinato, medyo na putol. Alat nyo, maridayal si Karandar Brain. Ano itong nangyari ho?
Okay, redial na tabi ka randar friend ta igwa unina. Okay. So, paano kaya kay puantaman yan tabi ka randar friend na igwa na diyan kay station kay Coast Guard. Tainot na inot an bihay diyan regular na baga ano. Ikaduwa, pag may mga arog kaining mga kalamidad, may mga gurugil warning, may maapudan man lamang kita na siyempre makag diyan kay station, may commander man diyan. Makahapot lamang kita kung ano ang sa indang mga plano, preparasyon, ano kay po ang Coast Guard sa mga arog kaining mga panahon na ini sa pag-abot sa reporting. Pag may oras ka pasyaran ta si Kapitan Alex Soto para ma-interview ta sa bagay na ini. Buda maglaw ka na sa PCJ, mag-interact ka na sa PCJ. I-recommend ta ka diyan sa 5OP. Actually, kato pa ako pig-recruit kayo ni Hermano. Kasi hindi ko na si kaso. Coast Guard na magkata talaga ako. Eyo, lakawon ta yan. Amiga ta dyan, an ko yan, an commander. Ako nga. Roger, SM. Sige. May ano kita dyan? May update ka na tropical storm? Science ako ya, digdi sa studio. Roger. Iyo yan, igwa kita, no, di nagagad ako kan Tagalog lamang version, dahil pa man ako pigpadaran. Pero, ang update is, iyo ining si Bising, dahil pa man naglalaog sa area of responsibility kan Pilipinas. Pero, igwa ko digdi, any time of the day, this morning, malaog, ngangarananin Bising. Roger, igwa ko digdi, ali sa PIA Sorsogon. Sige na. Lawagan na. Tagalog. Sige na. Tangay masabutan. Uni kay si kunyan. English ang pigapahit. Mapagalas sabutan. Ayo. Maski ako nadidipisilan kan mga terminology baga. Bako man kita well versed sa mga terminology kan. Nalilibong ako. Sige na tabi friend. Pakilawag na tabi kaya nali sa PIA Sorsogon. Roger. Update as of today, April 15 o kaswapon ninyo. Sige na. Tropical storm Bising sa silangan ng bansa. Bahagyang lumakas ang tropical storm na may international name na Surigay at ito ay isang severe tropical storm habang ito ay lumalapit ang PAR. Ayon sa pinakahuling ulat ng DOST Pag-asa, ang bagyong si Surigay ay huling namataan kaninang alas 3 ng gabi sa layong 1,140 sa langan ng Mindanao. Sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, ang severe tropical storm na ito ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 95 kilometers per hour, malapit sa gitna at bugso nga abot sa 115 kilometer per hour. Sa gitnang bugso. Okay. Inaasahan na lalakas pa ang STS na ito at magiging typhoon category bagyo o bago papasok sa PAR ngayong gabi, bukas ng araw ng Biyernes, April 16, 2021 at magiging west-northwest ang kanyang direksyon at patuloy na lalakas sa pahabang nasa karagatan. Patuloy na tinatahak ng bagyo ang pangkalahatang direksyon hilagang kanluran. Papangalanan ng bagyong Bising ang naturang bagyo kapag pumasok na ito sa PAR bilang ikalawang bagyong pumasok sa bansa. Sa ngayon, maliit ang posibilidad na ito ay tatama sa kalupan ng bansa. Papasok sa PAR, subalit kapag sa ngayon hindi kakapikto ang bagyong ito sa bansa, subalit maring maramdaman na ang extension ng bagyo sa silangang bahagi ng Mindanao at Visaya. So yan na SM ang weather update ali sa DOST Pag-asa na pigluwas kan PA Sorsogon. Okay. So yan, so kaswapo niya na, no? Roger. Okay. So ngunyan ang sabi niya tama baga? Ang sabi niya ngunyan na pizza ngunyan na Biyernes asahan na malaog sa PAR. Pero ang kagayonan diyan is garo naglilislis siya sa kadagaan kan Pilipinas. So sana madara sa pangadji kan kada saro. Okay, friend? Roger, may kinaraman sa bagay na ini. Nangapudan
si MDRMO Officer Edgar Ardales kan Munisipyo ng Castilla. Sa gabos na punong barangay, nasa presente, magkakaigwa kita ni na pigbabantayan na papabuto na bagyo, iasahan ta po na mamamatian sa aldaw na Domingo, Picha 18, Lunes, Picha 19, depende sa dalaga niya. Kaya magtarabang kita na zero casualty po ang sa tuyang mga barangay. Magprepara po kita paisihali sa MDRMO Castilla, Sorsogon, asinali kay Mayor kung Mendoza ang chairperson kan MDRMC. Yan po ang naging paayag ni Edgar Ardales ang chief kana MDRMO Castilla SM. Okay. Sige. Ito pa? Okay, so yan. Igwa pa ko ta. Yan eh, pahit sana. Napong ko sa computer ko. Ano yung magaling ni? Abad Na mga dako lang barita ini ka nakagingal daw. Sige, pahit. Napurba na SM Aha. kana CHED ana pagiging university kan Sorsogon State College. Ana Sorsogon State College sa SM digdi sa probinsya kan Sorsogon. Igo siya digdi sa Castilla, Bulan, and Gubat. And the main campus niya digdi sa Sorsogon City. So ang mga eskwela na ini basado sa impormasyon na pinaluwas kana CHED, inaprobara na ini matapos na makompleto ang mga requisitos kana Sorsogon State College ngani na makalaog bilang sarong university. Nagpapasalamat nga ni Digdi anak si Governor Chis Escudero unra niya da in the pride na pigka-congratulate ang mga Okay, so magayon Iguana, ang Sorsogon. Ang Sorsogon na itong nangyari Alata. Ridayal giraray tabi karandar pain. Tagaro nawara na naman kita. Makaurag print. Makaurag print and unlimited nagaputol-putol. Amang kaya yan, sige pahit. And sincerong nagpapasalamat nga nini sa chairperson kana CHED ini si Governor Escudero inuli sa pagka-aprobar kana Sorsogon State College pasiring duman sa Sorsogon State University. And nagpasalamat man si Congressman Evelina Escudero kana First District kan probinsya ni na Sorsogon sa mga nasa likod pagkaka-aprobar kana Sorsogon State College bilang sarong university. And sa pa SM digdi sa probinsya kan Sorsogon naging dakulang barita kana kaging aldaw. Sige. 1.7 million na kantidad ni na shabu asin 5 persona ang na dakop asin nasamsam ka na operatiba ka na Sorsogon PPO asin kan PDEA digdi sa probinsya kan Sorsogon. Maabot sa 1.7 million na laganin siya po ang nasamsam ka nakaaging aldaw Abril 13, 2021 asin 5 mga talamak na tulak sa sinagibong bypass operation na pinagsanib na persa kang Sorsogon City Police Station, CPDEU, PPO, PDEU, PDEA, Sorsogon, asin ang RID 5. Nangyari ang operasyon digdi sa Diversion Road, Sitio Baribag, Barangay Bibingkan, East District, Sorsogon City. Binisto ang mga biktima na sina Elan Rap Gracila, Geraldino. Ano yan? Sumanga po, sir? Roger, suppose ano pala na yung mga suspektado, biktima. Okay. Fine. Oo, Ilan Rap Gracila, Geraldino, 33 anyos na
taga San Vicente Bulan, Sorsogon, kabilang pala ini SM sa Provincial Drug Watch List. Big time. Asin si Armando Mosni Beltran, 43 anyos, residente kana San Antonio, Nueva Ecija. Ayun, dayo. Asin si Denver Rolex Miraflores, 18 anyos, residente kan Zone 4 Bulan, Sorsogon. Asin si Elwood Manalo Laksa, 40 anyos, residente kan Managanaga, Bulan, Sorsogon. Asin si Dan Joseph Capili La Cuesta, 22 anyos, residente kan Barangay Arienda, Bungabon, Nueva Ecija. So, nagsaranib talaga man ini mga pusher. Ararayo pati ang lugar, at kan iba. Iyo. Budak mga aragyon pa, mga magkusukunan mo. Sa ini SM, duman ini na sa Kotikan Police, duman sa Diversion Road. Daraan truck. Gari ma-deliver, gari pigharalo duman sa mga laog sa truck. May nag-tip ka ito, rimate. Oo. Okay. Matapos nga ni ang pagbaralyuan kan droga sin budol money, tulos na na-aresto, nasabi ng mga suspitsado, and na-recover sa mga ini ang dosing pidaso ng sealed transparent plastic sachet na maabot sa 250 gramos na naglalawag ni na pinaghinalaang methamphetamine hydrochloride o mas na bisado sa pud na shabu sa isinagibong operasyon asin pagkumpiska sampangan kan mag tinatawan kan media. Okay. Matapos ang pag-aresto, SM ipinaraman sa mga suspect ang sa indang mga karapatan sa lingwaing sa indang naaraman. Okay. Oo. Piga umuman ni Police Colonel Arturo Brual Jr. ang Provincial Director ang mga operatiba sa pagkakadakop nga ni kani sa tool sa pagkadakop kan mga suspitsado na siya tulos na nagpapasalamat sa mga taga Sorsogon. May nagtarabang talaga sa mga nagtabang, nagtaunin impormasyon para madakop ang mga illegal na droga or masugpo ang mga illegal na droga atin mga pusher digdi sa nasabi ng probinsya SM. Okay. Sige. Okay, yan ang mga dugang na impormasyon gikan digdi sa probinsya ng Sorsogon. Ako po si Efrain Mendez para sa Random Net News. Thank you very much, Karandar Friend Mendez, sa imong mga dugang na impormasyon. Okay, so yan na ang mga baritang tinipon ngo na ni friend bago niya ilinwas. Tangani maring yan dakol. Okay, sige. Uni pa. Oy, good morning kay Jerome Graho and kay Manay Gina Marciliana Bilista. Thanks for watching. Okay, an oras, 20 minutos, makaliis na alas 6 din pagkaaga, digdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet TV. An oras na yan, natod sa Satuya kan full colors printing press and photography. Na makukuha sa Proc 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. And sharing man ang full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Sharing man ang oras na yan natin sa Satuya kan Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Ang Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Pagali nindo sa Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nintinang pumahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kan Daraga na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mo nin legal documents, nadangog nindo sa Arandar Net News ang okay, halat ko na ha. Standby, madali sa natatapuson kay ni ha. Sige.
Okay, so mapagibo ka mo ng legal documents, may discount po yan pag sabi nindong nadangog nyo sa Randar, Bicolandia. And siring man, magkay po ka mo ng legal advice and legal consultation. Libre po yan kay Attorney Joey Marciliana. Okay? So, bagon ka boss, kung tama na informasyon ali dyan sa Primero Distrito, kan Probinsya, kan Albay, nasa ibong na linya si Kasurog Tony K. Tony K, good morning sa imo. Ano niya unta dyan, please come in. Yes, kasi Kasurog, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sige. And sa mga dugang na istorya, basta rekomendasyon kang Department of Health or DOH na irarom ang syudad sa GCQ poon kasugma tabi si Roye. Arin tabi Kasurog ton na syudad? Ining syudad kang Tabako, okay. City of Love. Sige. Kung sa inyo ni tabi pinagkumpirma mismo ni Mayor Crisel Lagman Istro na tapos na sana ang nagapyutol-pyutol kita. Naga-chapi-chapi kita tabi Kasurog ton. Okay. Turtariri kideet. Okay na tabi sir. Sige, loud and clear. Go Okay. ahead. Okay. Oo. And ini nga tabi sir Kasurog ang pinagkonfirma ni Mayor Crisel Lagman Luis na essential travel purpose na naman ang tutugutan or tutugutan sa nasambitan ng syudad. And bawal mo na mag-operate ang mga resort dahil na pwede mag-pasiriring sa Isla San Miguel para sa excursion. And 50% na ang kapasidad ng mga restaurant na nasambitan ng syudad. And 30% naman ang tao sa mga religious gathering, arog kang misa, at siring man sa mga lamay sa gadang tabi, Sir Aye. And daing naman pwede na magluwat ang mga nasa edad 15 anyos pa ibaba. Maging ang mga 65 years old pa itaas. Dahil na muna ni tabi isa na pinagtutugutan na magluwas. And matutugutan sa na magluwas ang mga ini kung essential or important na ang katuyuhan nga magluwas tabi Sir Aye. Okay. And katakod kang istorya niyan, kasugma man nakataltag na ang nakataltag man sa manlain-lain na parte kang Premier Distrito kang Albay ining sa yung mga kapulisan para magsagibo tabi Sir Aye kang checkpoint duman sa mga motorista pinaghihiling so mga pampublikong lunadan kung nakasulog ng face mask as in face shield and also maging duman sa mga motorcycle rider tabi Sir Aye pinaghihiling nila sa kapasidad sa mga motorcycle rider kumbaga duwa sa naman ang pinagtutugutan. Kasurog ton, may hapot lang ako, piga required ba talaga ang face shield pag nagsakay sa pampublikong lunadan tabi? Huwag yung tabi Sir Aye, iyan tabi Sir Aye, required subuot. Kaya kung nagkakairiling digdeo, daragaligas pe, katakol na nagrulo na, diamond ki face shield. Yan, pinagsasabitan mo niyan tabi Sir Aye, Kasurog Aye, na required na naman subuot. Okay. One time, may nasabat ako, digdi sa may Washington, duman sa may Washington, na pigsita kan PSO. Ang nadadangog ko, allowing passenger. Pigsita sa driver, allowing passenger siguro, dahil ko na kasunod natin naram, allowing lang. So, binilog ko sa istorya, allowing passenger na magsakay na daing face shield. Parang arog kayo sa violation. So, required pa palaan. Na-timingan lang. Roger. And digdi sa Premier Distrito kang Albay, so sa tema na obserbaran talagang kasugma, nagpuno naman kasugma sa pagsigpitabi kayo ni Sir Aye na pagsulog kang face mask, maging kang face shield. And
dahil naman kumbaga hikitan dahil makakalunad ng mga pampublikong dunadan kung pasisirin din sa Ciudad Can Legazpi, ali di sa Terminal Distrito kang Albay. And pag-abot mo dyan, sabi sa may palpiman kang Ciudad Can Legazpi, nagsasagibo man ng inspeksyon so mga iba kang PSO. Iyo. Pinag-inspect man nila pag-abot dyan, kada iman sindo tutugutan na sa area kang siyudad kung dahil naka-face mask kasi nakapag-tulog niya face shield tabi. Dapat lang na magsurunod. Sige. Oo. And may gusto ko tabi sa mga ibang istorya, raot ng panahon lauman subot sa Islam probinsya kang Catanduanes, nila paabuto na weekend tabi sir. And dahil pa man nga nagkalog sa Philippine Area of Responsibility ang nagdadangagang na raot ng panahon dahil nang nagtatanda ang pag-asa Catanduanes sa mga taga-isla na dakula ang posibilidad na mamamatay ang epekto kang nasambitan ng bagyo sa bilog na probinsya, urog na sa aldaw ng Domingo. And sige nga ni Tabi kay June Patino kang nasambitan ng ahensya, sinabi kayo na sa ngunang aldaw pinaglalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Poduna Bising. And sige kay Pantino sa aldaw ng Sabado hanggang severe tropical storm sigising asing kinakalkulong na sa 10,000 kilometros sirangan kang Gian Samara. Mantang sa aldaw maning Domingo, forecasted ang bagyo na nasa 590 kilometros sa sirangan parte kang Sorsogon. And pagkataong doon ni Pantino na ang probinsya ng Catanduanes ang nasa laog ng cone of probability kaya lauman na Iyan sana. So Anli. Sabi ang law office kan abogat. So Anli ni karaan ni Kasurog ton nagpuputol. Okay, Giraray, please go ahead, Anli. Taglay. Dipisilon i-define ang unlimited, Iba ng definition. Unlimited na napuputol-putol. Okay, please go ahead, Giraray Tabi. Kasurog to. Roger Tabi, kasurog na Sir Ray. And sabi na nga ni, pagtataong doon kang ni Pantino na ang probinsya Tabi, Sir Ray, kang Catanduanes laog duman sa inapod na cone of probability. Kaya lauman subot ang posibleng impact o epekto kang bagyo sa isla, urog na sa aldaw ng Domingo sa maabot na Lunes. And may posibilidad man na ibandera sa probinsya ang signal numero 1, sangkod signal numero 2 sa Sabadong hapon. Kaya pinangangapudan ni Pantino ang mga parasira na ibitaran mo na ang paglabog sa dagat huli sa nilalaumang makusog na alon. And posible man subuot ang pagkansela ng biyahe ng mga barko sa kadagatan. Kaya kung pwede, dahil na muna magdagos sa mga schedule ng pagbiyahe para dahil man ma-stranded sa mga pier. And sa huli, ipinagurundoman kang weather forecaster na ang mga initial assessment pa man sana, huli tadakol pa ang posibilidad ang pagbabago sa hiro ng bagyo, mantang nasa dagat pa ang nasambitan ng si Bising. So, yan Tabi, malinaw sa tuyang mga parantabay sa mga may biyaheng pasisiring palaog sa Islam probinsya Catanduanes, kung pwede ipagpalitan mo na tangani dahil man ma-stranded sa pier. Difficile ba pag nagkabinayo sa pier, Tabi, sir? Oo. So, yan Tabi, sir, mga dugang na informasyon, istorya hali sa kuyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiniste, Kasurog, Bicolano, worldwide. Thank you very much, Kasurog Tony K. Diyan sa Primero Distrito, kan Probinsya, kan Albay. So yan ha, mga klarong impormasyon. Sige an orag kan istasyon me, buhay na. An Bicolnet TV, boda an Arandar Net News. Okay. So iyan ang mga impormasyon ha. Isa puso, isa isip, tanganing day malingawan. Diyan kayan, nagralawod kita, may gale warning palan. Ha?
may mga Coast Guard kita dyan, may nagpupugol sa pagbiyahe, maagi sa ibong na lugar. Sa daing Coast Guard, makabiyahe sana. An maraot kayan kung matsimpuhan, kita kan maraot na panahon. Sa bagay, sa panahon na ini, day pa man. Day pa man naglalog. Alagad, sabi nga ni, madulot na ini, madampog na kalangit nun, asin manakanakang pag-uuran. Dara na po yan ka na pigaasahan na maraot na panahon na papalaog sa satuyang area of responsibility. Okay, padagusuntaan sa tuyang mga sponsors, paghali ta dyan sa Marciliana Law Office. Oy, pwede tabi kamo mag-inquire dyan sa Marciliana Law Office kung kamo naghahanap ng rent a car, taang Sages Rent a Car, ang manager kayan si CJ, Marciliana, na aki ni Attorney Joey Marciliana. Siring man mabuhay ang Enerwil Kagsawa chapter sa panginginot kan sabi sa tagrabutihing asawa ng ni Attorney Joey Marciliana, si Cha Barbacena Marciliana. Yan ha. Ang Enerwil po sa ining organisasyon ni sige an extender nin tuwang utabang sa mga nangangaipo. Pag may minabot sa na, wiwaras man tulos ninda ha. Enerwil Kagsawa chapter. Siring man ko na nauto nindo, medyo may diferensya. Darahon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Porok 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Doc Boy Gulyem. Gusto niyo magtananin, masisiram na Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalin Aryonday. Sa mga nagakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayan nin mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orsite, Legazpi City. Madaling hanapon ang 1015 Nathaniel's Bake Shop hampang sa naining Gayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Archaga. And puwerteng ulam, puwerteng pulutan, puwerteng tinutungan, asin na adobado, adobong manok, tinola, pwede tabi yanin dumatanaan sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tamatibayon an para lutukan dyan na si Otep Alegre. Good morning sa Otep and siring man sa mga pag-iriba mo dyan sa Tatangwin. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Abanti kita duman sa Sunflower, Purok Sunflower, Kumadkad, Sorsogon. Yaon man dyan matatag mahiling an Sushi Cafe and Resto Bar. Pwede tabi ka mo dyan mag-unwind pagkabanggi, mamahaw pagkaaga, mangudto pangudto mamanggi pagkabanggi. Na yaon man dyan aniba-ibang putahe sa Sushi Cafe and Resto Bar. Sushi Cafe and Resto Bar is owned and managed by Ms. TJC Angel Valdez. Safety, safety, safety. Sa safety household, magamit nin tama di kalidad asin nagagi sa QC or quality control na LPG. Magbakal o magamit nin gasol na mababakal dyan sa Top Gas gasol na makukuha dyan sa kataid sa na mismo kan Petrones sa Sintrong Banwa ang Kandaraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Miss Brad Ato Lim. Okay? So, good morning sa mga amigo ta dyan sa California, sa New Jersey, kay Sir Mr. Machulitong. Good morning, sir. And sa tuyang mga amigo-amigas dyan sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legazpi. So, di kita sa lado lokal, tawan-tan sa kinita, oras di peligro na, So, padagos tabi ang implementasyon sa syudad kan, dyan sa syudad kan Legazpi, ang kan na pigapautob na So, sango niya, na bawal ngo na ang mga purpasyar sa mga kada barangay, bawal ngo na ang pag-guru gathering sa mga buro barangay and bawal magluwas nin kudal
Ningate na daing face mask. May mga multa po yan. Bata data na masabutan. Kung 2,000 talaga o 2,500. Tapos so Chief Campiso, nagpaluwas din na nagpost sa Facebook, 2,500. So nabasa ta kaninot 2,000 ang first offense. So kung pira, bahala na. Basta ang importante, maraman tang may penalty po ang pagbayular kayan. Ano? O di pa, dagdag na bareta sa dyan sa Castilla, Sorsogon, mga karandar na sarong persona ang nahulog sa kamot, sigon sa pinabot sa satuyang impormasyon, sarong persona nahulog sa kamot kan autoridad, lalo na kan personahes o kaya sa Municipal Police Station kan Castilla, nasa laog nin 20 taon na pagtatago sa batas, nahulog manggiraray ini sa kamot, sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas kan Sarong West diyan sa probinsya kan Sorsogon na sa kasong ano ba ang kinaso digdi, murder o homicide. Basta nakagadan ini sigun duman sa satuyang nako ang impormasyon na dakop ini sa parte kan sa sarong barangay diyan sa Laguna. So sangon yan nasa puder na ini kan nasa kamot na ini kan mga autoridad kan Castilla para sa magkaninigong disposisyon. Data na kaso dakol na important. Pero ang importante, sabi ka itong nagpaabot sa satuya na kami natubod pang may justisya pa man. Siyempre, may standing warrant talagang hahanapon yan. Okay. Sige. So, inabot na kita kan parametras na pamaharam digdi sa programang Arandar Bicolanja. Giraray initabi si Ayi Andes Arietan sa indong nakasabay sa programa sa ngaran kan sa ngaran ni SM Maestro Nel Adtoon kan Bicolnet TV and kan Arandar Net News. And of course, kan satuyang mga naging pag-iriba dyan sa luwas sa probinsya kan Sorsogon, si Karandar Pren Mendez. And sa primero distrito kan probinsya kan Albay, si Kasorog Tuni K. Patrol numero 2. Giraray, kami minapaabot din sa lamatunon sa gabos na nagantabay sa nagpartisipar. Nindakulaw na sa lamatunon no? Sa daing sawang pag-antabay. Nagdadagdag ang satuyang mga para-antabay sa programa, no? Paano mga maurag ang satuyang pag-iriba. Okay, so sige. Oy, mga ka-arandar, mga kasurog, kunyan po ngunyan, Friday, ang maggurunya na naman kita sa Lunes, mag-iribahan, Apwira kung magkaigwa kita ni special broadcast kung magtaonin o kung suguon kita kan nibising kung maglaog sa area of responsibility as in magkurokoso ini magkakaigwa kita ni special broadcast. Pero kung daywan, Lunes na kita mag-iribahan, mag-irilingan. Okay? So mga kasurog, mga karandar, happy weekend to everyone. And siyempre, mga kaarandar, sudati sana!
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.